Wel, croeso eto i sianel YouTube Teimlo'n Hendi. Croeso i'n Oedfa heddi ar fai y trydydd. Cyn ni'n gweddio eto bydd yr Oedfa yn ogoniant i Dduw ac yn fendith i ni sydd yn yr Oedfa. Gawn ni ddechrau gyda galwad i addoli a heddiw yn dod o lyfr y datguddiad ar bennod gyntaf. I'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei Dad, iddo ef y bo'r gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Fe gawn ni ddau ddarlleniad o'r ysgrythur heddiw. Yn gyntaf Salm 51 ac yna o lythyr cyntaf Iowan, y bennod gyntaf o'r Testament Newydd. Bydd drigarog wrthyf o Dduw yn ôl dy ffyddlondeb, yn ôl dy fawr dosturi, dilea fy nrhoseddau. Golch fi'n lan o'm drygioni a glanha fi o'm pechod. Oherwydd gwn am fy nrhoseddau ac y mae fy mhechod yn wastad gyda mi. Yn dy erbyn di, ti yn unig y pechais a gwneud yr hyn a styru'n ddrwg, fel dy fod yn gyfiawn yn dy ddedfryd ac yn gywir yn dy farn. Wele mewn drygioni ymganwyd ac mewn pechod y beichiogodd fy mam. Wele yr wyt yn dymuno gwirionedd oddi mewn. Felly dysgu mi ddoethineb yn y galon. Pura fi ag isop fel y byddaf lan. Golch fi fel y byddaf wynach na geira. Par i mi glywed gorfoledd a llawenydd, fel y bwy'r esgyr na ddrylliaist lawenhau. Cuddiad y wyneb oddi wrth fy mechodau, a dilea fy holl aiogrwydd. Crea galon lan ynof o Dduw, rho ysbryd newydd cadarn ynof. Paid am bwrw ymaith oddi wrthyt, na chymryd y ysbryd sanctaidd oddi arnaf. Dyroi mi eto o'r foledd dy iachawdwriaeth, a chynysgeidda fi ag ysbryd ifydd. Dysgaf dy ffyrdd i droseddwyr, fel y dychwelo'r pechaduriaid atat. Gwared fi rhag gwaed o Dduw, Duw fy iachawdwriaeth, ac fe gan fy nhafod am dy gyfiawnder. Arglwydd agor fy ngwefusau, a bydd fy ngenau yn mynegu dy foliant. Oherwydd nid wyt yn ymhyfrydu mewn aberth, pe dygwn boeth offrymau ni fyddyt fodlon. Aberthau Duw yw ysbryd drylliedig, calon ddrylliedig a cheiriedig ni ddirmygu o Dduw. Gwna ddaioni i Seion yn dy ras, adeilada furiau Jerusalem. Yna fe ymhyfrydu mewn aberthau cywir, poeth offrwm ac abedd llosg, yna fe aberthu'r bystych ar dy allor. Yr hyn oedd o'r dechreuad, yr hyn yr ydym wedi ei glywed, yr hyn yr ydym wedi ei weld a'n llygaid, yr hyn yr edrychasom arno ac a deimlodd ein dwylo, ynglŷn â gair y bywyd, dyna'r hyn yr ydym yn ei gyhoeddi. Amlygwyd y bywyd hwn, ac yr ydym wedi gweld, ac yr ydym yn tystiolaethu ac yn cyhoeddi i chwi, y bywyd tragwyddol a oedd gyda'r tad ac amlygwyd i ni. Yr hyn yr ydym wedi ei weld a'i glywed, yr ydym yn ei gyhoeddi i chwi hefyd, mwyn i chwythau gael cymundeb a ni. Ac yn wir y mae ein cymundeb ni gyda'r tad, a chydau fab ef Iesu Grist. Ac yr ydym ni'n ysgrifennu hyn mwyn i'n llawenydd fod yn gyflawn. Hon yw'r genedwri yr ydym wedi ei chlywed ganddo ef, ac yr ydym yn ei chyhoeddi i chwi, goleini yw Duw, ac nid oes ynddo ef ddim tywyllwch.
Os dywedwn fod gennym gymundeb ag ef a rhodio yn y tywyllwch, yr ydym yn dweud celwydd, ac nid ydym yn gwneud y gwirionedd. Ond os rhodiwn yn y goleuni, fel y mae ef yn y goleuni, y mae gennym gymundeb a'n gilydd, ac y mae gwaed Iesu ei fab ef yn ein glanhau ni o bob pechod. Os dywedwn ein bod yn ddi-bechod, yr ydym yn ein twyllo ein hunain, ac nid yw'r gwirionedd ynom. Os cyffeswn ein pechodau, y mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe fyddeia i ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Os dywedwn nad ydym wedi pechu, yr ydym yn ei wneud ef yn gelwyddog, ac nid yw ei air ef ynom ni. Cyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd i ni eto heddiw. Amen. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni gydweddio. Diolch i ti o arglwydd ein Duw am y cyfle newydd o ddod gyda fron mewn gweddi ac o ddod i ddaddoli di, bod ni ddim yn gorfforol gyda'n gilydd, ond trwy'r cyfryngau i ni'n dod gyda'n gilydd i ddaddoli di yn awr. Ac o arglwydd i ti yn deilwng, ty di sydd deilwng oll o'm can, fy nghrewr mawr am Duw. Ac i ni yn plygu ac yn daddoli di arglwydd, ac yn cydnabod mae ti sydd Dduw, ac bod i'n dda i ni nawr i ymdawelu, ac i gofio ac i wybod mae ti sydd Dduw. Mae nid ni sydd yn ein cynnal ein hunain, nid ni sydd wedi rhoi bywyd i ni'n hunain, ond y ti. Ti yw ein crewr, ti yw ein cynhaliwr o arglwydd, ac i ni'n falch iawn o gydnabod hynny unwaith eto heddiw. I ni'n diolch i ti. Mae ffordd wyt ti'n ein cynnal ni o ddydd i ddydd, yn dy ras ac yn dy drigaredd ac yn dy dosturi. Ni'n diolch eto am roddion dy drigareddau sydd yn dod bob bore o'r newydd yn dy ffyddlondeb di. Ni'n diolch am ein cartrefi, ni'n diolch am fwyd, bod gyda ni ddigon o fwyd yn yr amser yma. Ni'n diolch am ddiod o arglwydd, am ddŵr glân, ac o arglwydd am ein holl gynhaliaeth corfforol. Ni'n diolch hefyd am ein teuluoedd, rhai sydd gyda ni gartre, neu rhai falle sydd mewn cartrefi eraill, ni'n cael gweld nhw gymaint, ond ni'n diolch am ein teuluoedd, am ein cymdogaeth, ni'n diolch am ein cymdeithas, y ffordd wyt ti wedi bwriadu ac wedi trefnu ein cymdeithas i fod mewn teuluoedd. O arglwydd, ni'n diolch am dy roddion i ni, diolch am y gallu i feddwl a dyfeisio. O arglwydd, diolch am y dyfeisgarwch i ni'n gweld yn y dyddiau hyn nawr i greu adnoddau i'r gwasanaeth iechyd, ac ni'n gweddio bydd digon i gael, ni'n gweddio eto dros y gweithwyr allweddol o arglwydd. Ni'n gweddio eto dros lywodraeth Prydain a Chymru, yn gweddio am ras a doethineb gen i ti, am ras i blygu a dy geisio di arglwydd. Ac o arglwydd ni'n gweddio am wellhad eto rhag y feirws. Ni'n gweddio bydd vaccin yn dod cyn hir yn dy drigaredd mawr o arglwydd. Ni'n cydnabod nawr na dyn ni ddim yn heiddi dim byd o'th law di, oherwydd ein pechod. Pechaduriaid i ni arglwydd, ac ni'n gorfod cyffesu hynny ger dy fron. Wyt ti yn lân ac yn sanctaidd. Wyt ti'n dduw sanctaidd a ffyr. Wyt ti yn dduw y goleuni i ni newydd ddarllen amdano nawr. Wyt ti'n trigo yn y goleuni na allwn ni'n cyrraedd ato medd y Beibl. Ond o arglwydd, nid fel yna i ni. Ni'n gwybod am bechod. Ni'n gwybod am gysgodion twyll a phechod a dichell o arglwydd. Ni'n gwybod am beidio a charu Duw a'i geisio, ond cadw oddi wrtho fe a troi cefen arno fe. Ni'n gwybod am beidio a charu yn gilydd fel y dylen ni. O arglwydd ni'n cyffesu ein pechod ger dy fron di a'n pechodau ni. Hyd yn oed yn yr wythnos sydd wedi mynd heibio. Yn ein meddyliau ni,
yn ein geiriau ni, yn ein gweithredoedd ni. Ac o arglwydd i ni'n dod ac yn cyffesu ger dy fron di o arglwydd. I ni di pechu yn derbyn di wrth gwrs ac yn erbyn eraill. Ond i ni'n diolch arglwydd dy fod ti yn dduw trigarog. O, diolch bod gyda ti trigaredd, bod gyda ti faddeiant i ni o arglwydd. Bod ti'n un sydd wedi trefnu ar ein cyfer ni. Nid yn unig wyt ti wedi creu y byd yma, a byd sy'n nawr wedi syrthio, wedi pellhau, wyt ti wedi caru'r byd. Ac wedi anfon dy fab i fod yn waredwr. Fel na choller pwy bynnag a gredo'n ddoef, ond cael ohono fywyd tragweddol. I ni'n diolch bod ni wedi darllen ar y dechrau o arglwydd, dy fod ti wedi anfon dy fab, a'i fod e wedi dod i'n ryddhau ni, a'n golchi ni, a'n glanhau ni, o'n pechodau trwy ei waed ei hun. O, diolch bod Duw y mab wedi dod yn ddyn, bod wedi dod i'w offrymu ei hunan ar groes Calfaria tros ein pechodau ni, i wynebu melltith y nef yn ein lle ni, fel bod pob un sy'n credu ynddo yn cael ei ryddhau, yn cael ei lanhau, yn cael symud ei ogrwydd a'i fai ger bron Duw trwy haeddiant Iesu Grist. I ni'n diolch bod e wedi atgyfodi y trydydd dydd, bod e wedi talu'r pris yn llawn, bod dim byd eto i'w dalu, bod y ddyled wedi ei thalu, bod uffern wedi ei meiddi, a bod iachawdwriaeth dyn a chybiaeth dyn, y bywyd tragweddol yn barod i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Diolch ei fod e wedi esgyn i'r nef, wedi mynd at y tad yn ôl, at ddyheilaw y tad, ond yn awr fel Duw ddyn, i baratoi lle ar ein cyfer ni, i eiriol droso ni, i ymbil droso ni, ar sail ei aberth. A diolch bod ni'n cael dod nawr ata ti arglwydd, bod ti'n ein derbyn ni, bod ti'n ein gweld ni'n dderbyniol yn Iesu Grist yn yr anwylid. A diolch o arglwydd ei fod e wedi anfon yr ysbryd glân. Ei fod e wedi dod, trydydd person y diwdod, ei fod e wedi dod i'n argyhoeddi ni, i ogoneddu Iesu Grist, ac i'n harwain ni at yr arglwydd. Ac o arglwydd i ni'n gweddio eto heddiw am weinidogaeth yr ysbryd, gyda gweinidogaeth y gair. Fel bod y gair yn dod yn nerthol o arglwydd i feddyliau ac i galonnau ac i yneidiau pobl heddiw. Gybydd e wedyn yn dwy'n ffrwyth yn ein bywydau ni. O arglwydd, derbyn ein diolch am gael dod gyda dy fron. I ni'n cyflwyno'n gilydd i ti fel yr eglwys yn y tabernacl ac eglwysi eraill wrth gwrs, credinwyr eraill. I'n cyflwyno'n gilydd i ti yn y dyddiau hyn. Cadw ni rhag yr un drwg o arglwydd, cadw ni'n agos at yr arglwydd Iesu, cadw'n golwg ni ar Iesu Grist. A gwna ni'n fwy tebyg iddo fe, sancteiddio ni arglwydd. A gwna ni'n halen, gwna ni'n ffrwythlon yn ein bywydau yn y dyddiau hyn. Ac o arglwydd, i ni'n cofio am frodyr a chwiorydd mewn gwledydd eraill, sydd yn awr mewn tlodi ofnadwy ac angen ofnadwy oherwydd y feirws. A hefyd yn cael ei gorthrymu eto, yn cael ei herlyd, cael ei lladd y dyddiau hyn nawr. O, i ni'n gweddio drostyn nhw, a dros i teuluoedd nhw arglwydd, y rhai sy'n wynebu y bygythion hyn ar ei bywyd, a'r colledion bendithion nhw arglwydd a cynnal nhw. Ac o arglwydd, deled y deyrnas, trwy hyn i gyd, trwy'r Covid-19, trwy'r erledigaeth, trwy bopeth, deled y deyrnas di o arglwydd. Deled teyrnas nefoedd, teyrnas Iesu Grist, ar y ddeiar fel yn y nef. Nes bod dydd Iesu Grist yn dod ac y bydd yn dod nôl, fel brenin, ac fel barnwr, y byw a'r beirw, ac i sefydlu ei deyrnas. I sefydlu'r nef ar ddeiar newydd. O, arglwydd, diolch am yr efengil. Aros gyda ni nawr o arglwydd ac arwain ni'n mhellach, wedi maddau ni ein dyledion, yn heiddiant ac yng nghyfiawnder Iesu Grist, ac ar ei ben ef y bôr goron.
Amen. Mae'n testun ni heddiw yn dod o Efengylig pennod 13, adnod 1 i 5. Yr un adeg, daeth rhywrai a mynegu iddo am y Galileaid, y cymysgodd Pilat a'i gwaed a'i hebyrth. Atebodd ef hwy, a di chwi'n tybio fod yr rhain yn waith pechaduriaid na'r holl Galileaid eraill, am iddynt ddioddau hyn? Nac oeddent, meddaf wrthych. Eto, os nad ydy farhewch, fe dderfydd amdano holl yn yr un modd. Neu'r deunaw hynny y syrthiodd y tŵr arnynt yn Siloam a'i lladd. A dych chi'n tybio fod yr rhain yn waith troseddwyr na holl drigolion eraill Jerusalem? Nac oeddent, meddaf wrthych. Eto, os nad ydy farhewch, fe dderfydd amdano holl yn yr un modd. Wel, i ni yng nghanol pandemig y coronavirus ond i ni'n dal i fod yn ein gwlad ni yn sicr. Ac yn y byd, mae dros 2 miliwn achos erbyn hyn o leia, a bron 250,000 wedi marw. Ac wrth i ni siarad a trafod y mater, gadewch i ni feddwl, wel, beth fydde Iesu yn ei ddweud? Beth fydde ei neges i ni heddiw? Ac yn y sgwrs yma, yn Efengylig pennod 13, mae Iesu yn siarad â rhai Iddewon. A mae yna gyfeiriad at 2 drychineb sydd wedi digwydd, mae'n debyg yn weddol ddiweddar, ac mae'n sgwrs trafod, mae yn y newyddion fel petai, fel Covid-19 ar hyn o bryd. Yn gyntaf, oedd yna bobl o Galileaid o ogledd Israel, falle Samariaid, dyn ni'n siŵr, a wedi gwneud pererindod, wedi dod lawr i Jerusalem i addoli, ac wrth offrymu aberthau, oedden nhw wedi cael eu lladd gan filwyr Pilat. I ni'n gwybod bod e'n gallu bod yn greulon iawn, ac ond nhw wedi cael eu lladd nes bod eu gwad nhw yn cymysgu gyda gwaed yr anifeiliaid yn yr aberth. Ac wedyn yn ail, mae Iesu yn tynnu sylw at ddamwain ofnadw oedd wedi digwydd yn Jerusalem, gyda thŵr yn cwmpo, yn ddamweiniol mae'n debyg, nes bod 18 wedi ei gwasgu i farwolaeth. Ac yn ôl ateb Iesu, i ni'n rhyw gasglu bod yr Iddewon yma yn tybio bod hyn yn gosb benodol, yn gosb arbennig ar y bobl yma gan Dduw. Nawr, i ni'n clywed rhywbeth fel hyn mewn mannau eraill yn y Beibl, ac allwn ni feddwl nawr am ffrindiau Job a'r disgyblion. Dyma lyfr Job, pennod 4, adnod 7. Dyma beth maen nhw'n dweud, ystyria nawr, pwy sydd wedi ei ddifetha ac yntau'n ddieuog, a phwy o'r uniawn sydd wedi ei dorri i lawr. Felly maen nhw'n dweud, ti wedi pechu Job. Mewn rhyw ffordd, a mae rhaid ti gaffesu nawr y pechod arbennig yma i Dduw i wneud y fath beth i ti. Wedyn, yn Efengyl Ioan pennod 9, adnod 2, maen nhw'n dod ar draws, Iesu a'r disgyblion dod ar draws dyn dall, falle bod chi'n cofio. Gofynnodd ei ddisgyblion iddo, Rabi, pwy a bechodd? Ai hwn yntau ei rieni i beri iddo gael ei eni yn ddall. Hynny yw, mae yna bechod arbennig wedi bod fan hyn, a mae'n gosb arnyn nhw. Mae yna gosb ar y dyn yma bod e wedi ei eni yn ddall. Cosb penodol. A mae'r rhai wedi awgrymu'r un peth gyda Covid-19. Mae rhai pregethwyr yn cyhoeddi fod e'n farn ar gymdeithas arbennig falle, oherwydd y pechodau, oherwydd yr anifioldeb mewn cymdeithas ar hyn o bryd. Falle bod chi eich hunain wedi meddwl, wel, ydy'r salwch yma, ydy'r dioddefaint yma, dwi'n mynd drwyddo, ydy e'n gosb benodol arna i? P'un y taw'r feirws
oedd hynny nawr neu rhywbeth arall? Wel, ateb Iesu yw, na, yn glir iawn. Doedd y dyn dall na'i rieni ddim wedi cyflawni pechod arbennig i berydd o fe gael ei eni'n ddall. A doedd y bobl o Galilea, doedd pobl Jerusalem yn hwyr Siloam, doedden nhw ddim yn fwy o bechaduriaid na neb arall chwaith. Nawr, mae mesur o felltith ar y ddynoliaeth gyfan wrth gwrs, a hynny oherwydd pechod Adda ac Efa. Mi gyhoeddodd Duw yn y dechrau yn llyfr Genesis a byddai bywyd yn galed, a byddai Adda yn gweithio trwy chwys I wyneb, byddai bywyd yn strygl, yn galed, yn ymdrech, ac I Efa byddai gen I plant nawr I wragedd, yn anodd, yn galed, yn beryglus, a bod salwch, haint a marwolaeth yn mynd I fod yn ffaith. A dyna yw ein bywyd ni. Ac mae'r pethau yma I gyd yn dod I ni, dim y cwbl I bawb wrth gwrs, ond mewn ffyrdd amrywio I ryw raddau neu I gilydd. A mae y feirws yma yn ein atgoffa ni o hynny. Ond beth am neges Iesu te? Beth mae e'n dweud, beth mae e'n pwyso ar y rhai sydd yn gwrando arno fe? Wel, meddai fe, oni bai eich bod chi yn edifarhau. Hynny yw, oni bai yn bod ni yn edifarhau, byddwn ni'n profi distriw tebyg, ond gwaith. A mae hwn yn rybydd pwysig. A chi'n gwybod pan mae mab Duw yn siarad, dyma air Duw chi'n gweld, dylen ni godi'n clustia, dylen ni wrando'n ofalus. Mae'n ein caru ni. Mae'n ein caru ni gymaint. Mae'n meddwl am ein lles ni, am ein lles tragwyddol. Mae'n meddwl am y tymor hir. Mae tueddiad yn ni I feddwl am y tymor byr yn dos e. Ryw hapusrwydd dros dro yn y byd hwn if y tro I ni. Mae e'n meddwl am dragwyddoldeb, am y tymor hir. Beth sydd yn mynd I roi bywyd tragwyddol I ni. O, mae'n bwysig bod ni'n gwrando ac yn craffu ar ei eiriau fe. Wel, beth yw y rhybuddion yn yr hyn mae'n dweud te? Yn gyntaf, mae'n hawdd syrthio i'r trap yma, i'r magl yma, o drafod pechodau pobl eraill ac anwybyddu ac anghofio ein pechod ein hunain. Mae rhywun wedi dweud, falle bod chi wedi clywed hyn, pob tro I ni'n pwyntio bys at rhywun arall, mae 3 bys yn pwyntio nôl ato ni'n hunain. Ac mae'n amlwg bod Iesu eisiau i'r bobl yma I osgoi, trafod pechod a chosb Duw ar bobl eraill fel rhyw sgwrs diddorol, fel rhyw bwnc trafod, fel rhyw seminar, heb wynebu eu pechod eu hunain, a'i sefyllfa nhw ger bron Duw. Meddyliwch am y disgyblion gyda'r dyn dall, a maen nhw, fel sut nhw'n mynd I gael rhyw seiat fach nawr. Wel, pwy sydd wedi pechu arglwydd? Pwy sydd wedi pechu athro? Y fe neu rieni. O, mae hwn yn rhywbeth diddorol a phwysig I drafod. Ond na, nid yna pwyslais Iesu Grist o gwbl. Ble wyt ti'n sefyll ger bron Duw? Beth am dy bechod di dy hunan? Mae eisiau ti setlo dy berthynas â Duw yn neud yn siŵr bod ti'n iawn gyda Duw, cyn meddwl pwyntio bys a styried sefyllfa neb arall. Wel, mae tueddiad yn nhw'n I gyd I wneud hyn yn dos e. I ni gallu gweld pechodau pobl eraill mor glir, mor hwydd, ond nid ein pechod ein hunain. Beth am Covid-19? Ydy e'n gwneud I chi feddwl? Ydy wedi gwneud I ti feddwl am bethau pwysig, am bethau mawr? Ydw I wedi cymryd bywyd yn ganiataol cyn hyn a bod yn ddifeddwl? Ydw I wedi cymryd rhyddid yng nghymdeithas I yn ganiataol? Rhoddion Duw tuag ato ni?
Dwi wedi cymryd rheina'n ganiataol heb feddwl am y merthynas i gyda Duw. Ydw i wedi meddwl o ddifri o gwbl am farwolaeth a wedyn tragwyddoldeb sydd ar ôl hynny. Ac ystyried gwneud yn hunan yn barod i gwrdd â Duw. Yn ail, mae marwolaeth yn beth erchyll wrth gwrs. Mae e'n elyn i ni gyd. Allai fod yn sydyn, gallai fod yn araf. Gallai fod yn boenus iawn, gallai fod yn greulon iawn. Bryd arall gallai fod yn dawel. Ond mae marwolaeth tragwyddol, mae colled a dinistr tragwyddol yn llawer gwaith. A dyna sy'n dilyn i ni os i ni'n aros yn ein pechod a'n gwrthryfel yn erbyn Duw. Dyma eiriau'r arglwydd Iesu yn y bennod o flaen y bennod yma, Luc 12 ac adnod 4 a 5. Rwy'n dweud wrth i'ch chwi fy nghyfeillion, peidiwch ag ofni'r rhai sy'n lladd y corff, ac sydd wedi hynny heb allu i wneud dim pellach. Ond agosaf i chwi pwy yw ofni, ofnwch yr hwn sydd ag awdurdod ganddo i fwrw i uffern wedi'r lladd. Ie, rwy'n dweud wrthych, ofnwch hwnnw. Ac mae'n amlwg o'r geiriau hyn bod uffern dragwyddol yn llawer mwy erchyll ac ofnadwy na marwolaeth ei hunan. Boed e trwy greulondeb, trwy ddamwain, achosion naturiol, neu'r coronavirus. Ac mae'r arglwydd Iesu yn ein rhybuddio ni ynglŷn â hyn. Gall rhywbeth tebyg ond gwaith ddod, sef dinistr tragwyddol. Yn drydydd, gallwn ni gasglu o hyn felly bod yn ein rhybuddio ni i gymryd ein pechod o ddifri, i gymryd ein perthynas â Duw o ddifri. Oherwydd mae'n perthynas â Duw nawr yn effeithio ar fywyd ar ôl marwolaeth. A wy'n credu mae un o'r peryglon mwyaf yn ein hoes a'n cymdeithas ni ar y funud yw peidio â chymryd y pethau hyn o ddifri o gwbl. Mae pobl yn dweud, wel, i ni'n mynd hoffi sôn am bechod, i ni'n eisiau sôn am bechod, a methiant a drygioni. I ni'n eisiau clywed am nefoedd ac uffern, a dydd y farn. Mae hwnna'n morbid, mae hwnna'n hen ffasiwn, mae'n amerthnasol i'n byd yn cymdeithas ni heddi. Mae'n hollol berthnasol. Mae hwnna'n gelwydd noeth. Bydd pob un enaid byw. Sym ots os fydd e wedi marw erbyn hynny, fydd pob un yn ymddangos o flaen Duw, o flaen ei fabe, yn nydd y farn. Fydd I di, pwy bynnag wyt ti, yn ymddangos o flaen Duw i roi cyfri am dy fywyd. Mae e'n berthnasol I bawb. Sym ots beth yw ein hoed ni, ein cefndir, ein tras ni, ein diddordebau ni, nag unrhyw beth arall. Mae e mor berthnasol I bob un ohono ni sydd ag enaid anfarwol. Mae yna ddau air am bechadur yn cael ei ddefnyddio fan hyn gan yr arglwydd Iesu. Y rhai cyntaf ydy rhai sy'n methu'r marc neu methu'r target. A'r ail, yn fwy llythrennol, bydde dyledwyr. Nawr, ei bwynt wrth gwrs ydy, mae pawb yn bechadur. Nid dim ond yn nhw. Nid dim ond y rhai sy'n amlwg yn eu pechod. Nid dim ond y rhai sydd wedi cael eu lladd mewn rhyw ffordd arbennig neu sy'n mynd trwy rhywbeth ofnadwy. Na. Mae pawb yn bechadur. Mae pawb yn torri gorchmynion Duw. Y dylen ni fod yn ei cadw, hynny yw ei garu fe yn holl galon, caru'n cymydog fel ni yn hunain. Mae pawb dros I ben a'i glistiau mewn dyled I Dduw. Mi ddylen ni fod yn ei garu. Mi ddylen ni fod yn ei fwynhau.
Mi ddylen ni fod yn ei anrhydeddu fe. Pirdeb a glendid ei berson, goleuni yw Duw. Heb sôn am ei ddaioni i ni. Ein bywyd, y rhoddion yma sy'n dod o hyd i'n cynnal yn cadw, mae mor dirion gyda ni, chi'n gweld? Doniau sydd gyda ni, pleserau mewn bywyd, bod ni'n mynnu gwrthryfela a troi cefen arno fe. Ond mae pechod yn ddifrifol. Mae yn arwain i ddistryw. Ac ystyr distryw, cofiwch, yw nid peidio a bod. Nid yna beth yw distryw o gwbl, ond colled. Bod na ddifetha tragwyddo. Wrth gwrs, y gair Saesneg sy'n cael ei ddefnyddio'n aml iawn yw perish. Meddyliwch chi am y bwyd. Os chi'n cadw'ch bwyd yn rhy hir, mi fydd e'n llwydo yn bydd e. Allwch chi'n bita fe wedyn. Mae pren yn gallu pydru. Mae metal yn gallu rhydu. Weithiau mi welwch chi offer wedi cael ei gadael yn y tywydd, rhyw dwlsyn neu rhyw dractor neu rhywbeth falle wedi mynd yn hen yn y cae a mae wedi pydru, dwi'n yn symud a fyna mae e. Nawr chi beth yw distryw. Dim gwerth o gwbl, dim pwrpas, dim ystyr, a hynny i dragwyddoldeb. Mae'n rhyw ddarlun o beth yw distryw. Distryw i'r corff a'r enaid yw hwn yn uffern. Mae'n ofnadwy. Mae'n ofnadwy. Yn bedwerydd, i ni'n gallu dysgu o eiriau Iesu Grist fan hyn, mae'r rhaid i ni edifarhau. Wrth gwrs, mae'n orchymyn yn y Beibl i ni, a mae'n orchymyn gan yr arglwydd Iesu. Mae'n ein atgoffa ni yn aml amdano fe. Mae rhaid ni fod yn fodlon i edrych yn y drych, chi'n gweld. A mae'r Beibl fel drych i ni. Mae gair Duw yn ddrych ardderchog, achos mae e'n glir. Yn gadael i ni weld siwr i ni mewn gwirionedd. Beth yw'n cyflwr ni mewn gwirionedd? Mae rhaid ni wrando ar beth mae'n dweud a gwneud rhywbeth amdano fe. Wy'n cofio pan o'n i'n blentyn, byddwn ni'n wedi bod mas a wedyn yn cael yn hyla i wmolch. Mam yn gofyn, ti di wmolch nawr yn iawn? Gaf i weld, odw, wy'n iawn byddwn ni'n dweud. A wedyn oedd hi'n gweud, mae dy wddwg di'n fwchedd. Mae taid mac draws fan hyn i gyd. Cer i na, wy'n iawn, byddwn ni'n protesto, wrth gwrs, na, wy'n iawn. Reit, cer at y drych i gael lwc. Cer at y drych i edrych. Wrth gwrs, byddwn ni'n gorfod cyfaddu, wedyn, oce, a mynd i wmolch yn iawn. A mae'r Beibl yn neud y gwaith yna i ni. Dyma eiriau yn llythyr Iago, pennod 1 adnod 23. Mae rhywun sy'n clywed, ond ddim yn gwneud, yn debyg i ddyn yn edrych mewn drych. Mae'n edrych arno'i hun, ac wedyn yn mynd i ffwrdd, ac yn anghofio sut olwg oedd arno. Chi'n gweld wrth natur i ni fel y frenhines yna yn Snow White, ond i ni. Mae'n mynnu bod y drych yn dweud mai hi yw'r mwyaf prydferth sydd i gael. Prydferthach na neb arall. Ond un diwrnod, mae'n cael sioc ofnadw. Wrth i'r drych i ddweud bod yna rhywun sy'n fwy pert, sef Snow White, eira wen. A dyna mae'r Beibl yn ei wneud hefyd. Mae un sydd wir yn dda, os, sef Duw. Mae un sydd wir yn bir ac yn lan, ac yn ole i gyd, Duw. Ond mae yna bellter mawr rhyngtho ni ag e. Di ni'n mynd dod yn agos at ei brydferthwch ef. A mae'r Beibl yn dweud wrtho ni bod staen pechod yn rhedeg trwy ein holl berson ni. Meddwl, gair, gweithred. Chi wedi cael y profiad falle
o olchi dillad a chi'n cymysgu yn ddamweiniol, mae'n debyg, rhai gwyn a rhai lliw. Ac chi'n gweld wedyn ni, mae rhyw wawr binc falle trwy y dillad gwyn, neu rhyw wawr llwyd dibynnu beth maen nhw wedi cymysgu ag e. A mae'r lliw yn rhedeg trwyddo fe. Wel, fel yna mae pechod yn ein cymeriad ni. Mae'n effeithio pob rhan, nid rhyw sbotyn bach fan hyn a fan draw, na mae'n rhedeg trwyddo ni. Beth mae difeirwch yn ei olygu ta? Yn gyntaf, peidio ei guddio, peidio ei anwybyddu. A dyma chi reddf yno ni wrth gwrs. Stwffio pethau dan y mat. Falle gwadu, falle cyfiawnhau ein hunain. Ein bod ni'n well na rhywun arall, bod ni'n cymharu'n dda iawn gyda hwn neu gyda hon. Falle ni'n gallu cyfiawnhau yn hunain a gweud, wel, mae pawb yn derbyn hyn nawr, fan cymdeithas, mae pawb yn derbyn y pethau hyn bellach. Bych a gweud bod e'n bechod ger bron Duw. I ni'n gweld hyn yn yr Hen Testament gyda'r brenin Dafydd. Mae wedi cysgu gyda gwraig un o'i filwyr gorau mwyaf ffyddlon yw Reia. A mae hi yn disgwyl plentyn. Ac yn syth mae Dafydd yn galw am ei gŵr hi i ddod nôl, a mae'n yla fe gytre i fynd at ei wraig. Nid achos bod e'n garedig, ond achos bod e eisiau bethau ymddangos fel, i blentyn fydd y plentyn yma, chi'n gweld, a cuddio godineb Dafydd. Ond mae mor ffyddlon, dyw e ddim yn mynd gytre, achos bod y dynion eraill yn y frwydr. A mae eisiau bod yn ffyddlon i'w frenin ac yn mynd nôl i'r frwydr. Ac oherwydd hynny mae Dafydd yn trefnu bod e'n cael ei ladd. Ac yn y diwedd, ar ôl amser hir, ar ôl i broffwyd Duw siarad ag mae Dafydd yn cyffesu ei bechod, yn ytrach na'i guddio a'i gwato ger bron Duw. Wyt ti'n ceisio cuddio? Wyt ti'n ceisio osgoi wynebu realiti dy gyflwr ger bron Duw? A bydd rhaid ti ddod ger ei fronau. Cofia mai goleuni yw Duw. Yn ail, mae difeirwch yn golygu poeni am bechod. Poeni am ein bywyd ni. Poeni am y ffordd i ni wedi trin Duw. Bod ni wedi gwrthryfela yn erbyn ein crewr. I ni'n byw arno fe. I ni'n dibynnu arno fe bob eiliad am bopeth. Ac eto i ni'n gallu codi dwrn, i ni'n gallu anwybyddu fe. I ni'n gallu ame ei fodolaeth e, ame ei ddaioni, ame ei gariad e. I ni'n gallu gwneud e mor fach, i wneud ni teimlo'n gyfforddus ac yn well. Mae pechod mor ddifrifol, nes bod mab Duw wedi mynd i'r groes, wedi cael ei aberthu i dalu, i glirio pechodau ei bobl. Wel, mae difeirwch yn golygu bod yna ofid am hyn, bod yna dristwch, bod ni'n poeni amdano fe. Nesaf, mae'n golygu cyffesu, wrth gwrs. Dod â fe i'r wyneb, dod â fe ger bron Duw, dod â'r cwbl o flaen Duw, dod â popeth i'r golau. I'r goleuni. I adael i oleuni Duw i edrych arno fe. Hefyd, mae'n golygu bod ni eisiau dod yn rhydd ohono fe. I ni eisiau dod yn lân. Nethoch chi sylwi yn y salm bod Dafydd yn deheu am galon lân. Nid y galon dwy llodrus madd gyda fe. Calon lân. Mae eisiau bod yn iawn gyda Duw. A dyna yw gwir difeirwch. Eisiau plesio Duw. Wel, heb difeirwch, dyn ni ddim yn barod i ddod yn agos at Dduw, a dyn ni ddim yn barod i ddod i'r nefoedd. Byddwn ni ddim yn licio fe beth bynnag. Byddwn ni allan o le, byddwn ni'n gwbl anhapus yn heyrnas nefoedd, os yw'n calon ni yn dal mewn cariad gyda phechod a drygioni, a beth sydd yn anghywir yng ngolwg Duw. Byddai cwmni yngylion, saint, cwmni Duw ei hunan ddim yn bleser i ni.
Ac mae edifeirwch yn rhywbeth sydd yn dechrau ar ryw adeg yn ein bywyd. Mae rhaid i ni edifarhau. A mae'n holl fywyd, wrth gwrs, bod cyfeiriad ein bywyd ni'n mynd i'r ffordd anghywir. Mae rhaid ni droi. Ond mae'n rhywbeth sydd yn para o hyd ac o hyd i ni wedyn fel credinwyr, fel Cristnogion. Mae'n rhywbeth cynyddol, a dweud y gwir, fel mae'r Cristion yn tyfu. Dwi'n yn gwybod os chi wedi cael profiad o dry rot, na chi beth ofnadw. Wy'n cofio i weld e mewn adeilad rhai blynyddoedd yn ôl, a mae yna fadarch mushrooms yn dod, a ryw lwch yn dod, a chi'n meddwl, o, mae hwnna yn fyna nawr ar y pren a fyna, a chi'n mynd i'w drin, a wrth cael rhywun i drin e. Ond unwaith chi'n tynnu'r pren, chi'n gweld, mae'n mynd yn bellach ac yn bellach ac yn bellach. Wrth gwrs, wrth i ni dyfu fel Cristnogion, ni'n gweld mwy, a gweud y gwir, o ddyfnder a dichell ein pechod a twyll ein calonau ni ein hunain. Mae esgob J.C. Ryle yn dyfynnu mewn esboniad ac yn sôn am hen sant, hen Gristion. A dyma i weddi fe, wy'n gobeithio'n fawr y gai ras i ddal ymlaen ag edifeirwch nes bod fi'n cyrraedd porth y nef. Ac yn dilyn, mae rhaid ymddiried yn Iesu Grist. Oherwydd mae edifeirwch yn cynnwys a mae'n cyd-fynd gyda ffydd. Maen nhw fel twins os mynwch chi, fel efeilliad. Mae'r apostol Paul yn llyfr yr Actau yn crynhoi ei weinidogaeth. Mae'n siarad gyda henuriaid Ephesus ar y traeth, mae'n ffarwelio gyda nhw, ac mae'n dweud beth oedd ei weinidogaeth e. Actau 20-21, gan dystiolaethu i ddewon a groegiaid, am edifeirwch tuag at Dduw, a ffydd yn ein harglwydd Iesu. Felly mae cefnu a'r bechod yn golygu troi at yr arglwydd wrth gwrs, wynebu Crist. Mae gweld a sylweddoli a chyffesu pechod yn golygu bod rhaid ni gael help wedyn ni gyda'n pechod. Mae rhaid ni gael ein hachub o'n pechod. A mae'r help yna'n dod tu fas i ni'n hunain. Mae'r natur ddynol eisiau gwella ei hunain. Ond mae'r Efengil yn dweud na, mae rhaid ni edrych tu fas. Mae rhaid ni droi, mae rhaid ni roi ein ffydd a'n trust yn yr arglwydd Iesu. A chi'n gwybod mae pob anogaeth yn yr ysgrythur, yn y Beibl, i ni ddod gyda'n pechod at yr arglwydd. Adnod enwog iawn, Ioan 3:16, do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef, beidio a mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragweddol. Felly, yr anogaeth credu ynddo ef. Yr addewid yw peidio wynebu distryw, ond yn hytrach bywyd tragweddol. Sdim rhaid wynebu distryw, wrth gwrs. Sdim rhaid wynebu uffern. Mae yna ffordd i'n ryddhau ni, ffordd newydd wneud gan Iesu Grist ac yn Iesu Grist i basio heibio, bypass, i basio heibio uffern drist. Ffordd a balmantwyd ganddo ef o ganol byd i ganol nef. A mae yna ddewidion gwerthfawr chi'n gweld yn y Beibl. Os i ni'n troi, os i ni'n edifarhau, mae yna fywyd i ni. Mae yna fyddeiant, mae yna ryddhad i ni. Ac os yw Duw yn addo, mae'n garantid. Os yw gair Duw yn addo unrhyw beth, gallwch chi ddibynnu arno fe. Gallwch chi fentro'r cwbl arno fe. Beth am yr adnod yma o'r ail ddarlleniad, 1 Ioan, pennod 1 ac adnod 9. Os cyffeswn ein pechodau, yma ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe faddeia i ni ein pechodau, a'n glanhau o bob anghyfiawnder. A Duw yn ffyddlon i'w addewid a mae'n gyfiawn, oherwydd bod Iesu Grist wedi marw, wedi talu pris pechod ar y groes,
Mae yna faddeuant, mae yna llyngdod. A hefyd mae yna lanhad. Darlun o gael ein golchi'n lan, wrth gwrs. A mae newydd dweud, chydig o adnodau cyn hynny, ac y mae gwaed Iesu a'i fab ef yn ein glanhau ni o bob pechod. Mae yna hysbyseb ar y teledu am rhywbeth i olchi dillad. Vanish. Chi wedi gweld e? Vanish. Trust pink, forget stains. Wel, mae'r Efengil yn gweithio ni, mae gair Duw yn dweud wrthon ni, trust red, ymddiriedwch yn aberth Iesu Grist, forget stains. Bod ein pechodau ni fel sgarlad, medde y proffwyd Eseia, wel, Duw sy'n siarad trwyddo fe, bod ein pechodau ni fel sgarlad, bydden nhw'n mynd cynwyned a'r eira. Does dim un ffordd arall i gael glanhad fel hyn. O'n pechod, o'n drygioni, o'n haiogrwydd ger bron Duw, ond trwy ymddiried yn Iesu Grist. Llythyr at yr Rufeiniaid, pennod 10 adnod 9, os cyffesu Iesu yn arglwydd a phenau, a chredu yn dy galon fod Duw wedi ei gyfodi efo ddi wrth y meirw, cei dy achub. Felly, mae'n golygu credu yn ein calon bod Iesu Grist wedi gwneud popeth sydd ei angen. Dyna pam bydd e farw, a dyna pam gafodd ei gyfodi, mae popeth wedi ei orffen. Mae wedi gwneud y gwaith angen rheidiol i'n glanhau ni. Nawr, os ni'n credu hynny, bod di marw dros ymhechod i dalu pris y nyled ar y groes, bod ni'n pwyso arno fe, oherwydd hynny, bod ni'n credu ynddo fe. Fe gawn ni ein hachub. Mae'n golygu glynu ynddo fe, wrth gwrs. A nid yno ni'n hunain ag unrhyw beth arall. A mae'n golygu ei gyffesu fe yn arglwydd. Mae'n golygu ei dderbyn yn nawr fel ein brenin. Ein gwaredwr, wrth gwrs, i'n hachub ni, a'n brenin hefyd. I'n harwain ni, i'n dysgu ni, i'n cadw ni, i'n paratoi ni ar gyfer y nef, i'n nerthu ni yn y frwydr ysbrydol, bod e'n arglwydd ar bob rhan o'n bywydau ni. Ac mae'r addewid, chi'n gweld, mi gei di dy achub. Mi gei di. A mae hynny'n golygu 3 peth. Y cawn ni'n hachub o gosb pechod, o'r gosb tragwyddol, o'r distryw tragwyddol. Iffe, cael ein hachub rhag hynny. Dyna chi trigaredd, dyna chi ras. A'i bod ni'n cael ein hachub wedyn ni rhag grym pechod. Dyma sut mae'r Cristion yn cael ei achub. O ddydd i ddydd, mae'n cael nerth i frwydro. A mae'n dod yn raddol yn fwy o feistr ar bechod, yn ytrach na bod pechod yn feistr arno fe, yn nerth yr arglwydd. Ac yn ola, fe gawn ni'n hachub rhag presenoldeb pechod. Byddwn ni ddim yn ei weld ei o gwbl, bydd e ddim yno ni, a bydd e ddim gyda ni o gwbl pan byddwn ni yn y nef ar ddeiar newydd. Wel, ni'n diolch heddi eto i'r arglwydd am ei air. Am ei gyngor gwerthfawr a'i rybydd i ni, wrth i ni ystyried ein dydd ni a'r tragedi fel tragedi coronavirus. A meddwl am drychineb llawer gwaith all ddigwydd i ni, sef colled tragwyddol yn uffern. Diolch i'r arglwydd Iesu am ei air i ni. Diolch i Dduw am ei air i ni, a'r neges wrth gwrs i ni edifarhau. Wrth i ni edrych yn ofalus yn y Beibl, edrych ar y drych nawr, neu yn y drych, i weld ein cyflwr ni go iawn, y reality ger bron Duw. A diolch bod edifeirwch yn dod â chanlyniadau mor dda ac mor bositif. Cofiwch bod diffyg edifarhau, diffyg cyffesu, diffyg wynebu pechod a'i gymryd o ddifri ac yn y blaen. Arwydd o farwolaeth ysbrydol yw hwnna. Ond mae edifeirwch yn arwydd o fywyd. Bod bywyd yw ar waith yno ni.
Diolch heddi bod e'n barod i'n glanhau ni, bod e'n barod i'n hachub ni, trwy yr arglwydd Iesu Grist, trwy ei aberth ar Galfaria. Diolch bod maddeuant llawn. Diolch bod nerth bob dydd i frwydro nawr yn erbyn pechod yn Iesu Grist. Diolch am yr addewid o gael bod yn gwbl rhydd, rhyw ddydd, o bob staen, o bob arllew o bechod a'i ganlyniadau yn y nef ar ddeiar newydd. Diolch i Dduw am ei air ac am ei ras. Amen.